Bisi thango bisi phaio, taklaibo haino hai 2025 December Christmas terno rwksawinai chukjakya nukhungrokno ri kutung chum kutung bagwi kha borom gwnang MDC Uma Shankar Debbarma. Omo hai kheno chukjakya nukhungno bagwi kha, bagmani thai wngkha 19 Amtoli bai khopjak Laitasora kamio bagjakha. Panda manjakha borom gwnang MLA Manav Debbarma, MLA Subudh Debbarma, tei Tipra Mothani YTF ni Block President Buddho Debbarma, tei MDC Uma Shankar Debbarma, tei juda juda adong song. Naitongdi Choyakari Kwtal Yapri. Aboni yagulo bono yapharnai chini YTF ni Vice President. Chwng joto palkhe yapharkha, chwng yapharkha tongnai. Mane, ang hai hai nai kaisa koi. Chwngno ontoto tabuk o lekha pora jugo pora chwngno tabuk thwngna nai tongo. Tamo bai rajnitik soson bai. 1000 taka khe namani a borokno ang bumung saya tabuk. Nwng 4 din ni bisingo o nok je rang 1000 kai khe namani o BJP leader phirok rwdi, hai khe nwng jelo ma thanai hai se kok. Moi hai pono choli tongo. Tiprasa nok kwrwi, bo tangwi nok nangba. Boni rang puisa kwrwi, rabar bagan kwrwi, hangini bo nok nang le. Tamni nangkha nini takhukno nwng 1000 taka nai chanani. Mani. Sei obostha Tiprasa rok wansugwi naidi. Chwng tini oro rignai bakmani, khwtwng bakmani, ba komol bakmani. Baksa mano, baksa maya, ta hwnlaidi. Kintu asa khaio pusurwi nuwano hwnwi. Tamni hwnmale chwng khwtwng kisa kwrwi rokno chubadi kwchakmani somoyo hwnwi se bubagra rohormani simo. Bathor mura o BJP to tongsi tai egali phakaliya. Tangwi norok jebabe thokai kha chwngno, sudu Tiprasa rokno ya. Bubagrano pore thokai kha borok. 6 mas bai sini dabi rwna hinwi sawi nai. Tagwi prai 2-2.5 bosor kana lai tongo. Ekta phano bastobayon khlaijakya. Thasingo chini Rajiv saka je Rampodo, Rampodo tabuk je sini Tiprasa twtwi chini je o Kokborokno Roman script bai, Kokborokno swijak twi Roman script bai, abono borok naiya kasu. Tar mane BJP ki Tiprasani hamkrai khe nai na nai? Sadharanto ekta Roman script no twi se, borok Roman script no se Devanagari bai nino. O Rampodoni boni thagu boni ma kotor da pori khana Sanskrit. Bo pori khana. Tamni bagwi o jaga o tini khela mela khai tongba? Tiprasa rokno tini tangwi khela mela khai tong? Bubagra agi Tipra Motha khaini swkang sama tongo. O dophani yok sama chwng agini mankha mo hwnwi. Chwng bai chwng se nangnai buini dophani borok nangya hinwi samani abo kubui. 7 bosorni age je bubagra kok samani abo tini nangwi tongo. Chini dophani yok sama jokhon salai thangphuru, mana thangphuru kebengnai sabo, Tiprasani kebengnai. Sei TUJS ni amalo bo kebengnai Tiprasani kebengo. Sei Dosoroth ni amalo je kebengnai abo Tiprasani kebengo. Tabuk Tipra Mothani amalo Tiprasani kebengo. Chwng bujinani nangnai. Chwng saimanani nangnai. Chwngno twi je rajniti etodin thwngmani buini dophani borok. Chwng saimanani nangnai abo. Chwngno tini rajniti thwngmaliya. Chwng kunu rwi maya. Bubagra kunu rwi maya chwng. Chini party kunu rwi maya. Hai phano twrwk twrwk thangsa mankha. O thangsano tabuk swbainani bagwi onek process chai tongo. Kintu swbainani chwng rwglak. Tini jotono puila advance Christmas ni hambai, Merry Christmas. Christmas ni upolokhe ani MDC phan bai tini ani 26 ta bisini jotono phaibai ako. Total bebagwi 26 ta bisini church ni no ang guitar kaisa kaisa khe bagwi tongo Christmas ni upolokhe. Tini phungo nukha na norok chwng Bisramganj parish ni je borok ani amchaio kwlainai 13 ta bisi bokno ah jaga bakha. Hwnkhe obo hai khe tini omo tabuk Laitasora bisio oro bo tabuk tei satta church ni kormokorta rokno bagwi rohorkha. Aboni logi logi no tei jara maya borok bo nogo phai twlang thang bai baikha. Obo hai khe ani target tongo 104 ta church tongo. ani amchaio borokno joto kaisa kaisa khe rwnani. Hwnkhe tini oro abo logi logi khwtwngbo kisa bakjakha, bebagwi oro Latiyasorani 400 jo family no khwtwng serta serta khe bagwi rohorjakha. Mo chini New Year ni tei Christmas ni bongno chwng kaisa hamjagwi gift rwmani. Hwnkhe haiphano oro phai manjakha chini 17 Golaghati ni MLA Manob Debbarma. Hwnkhe omo hai kheno blanket, blanket hwnkhe chwng omo hai khe bakliya je nangnai nangnai nogo thangwi nai chwng twnwi rijakha. Omo hai kheno bwskango lukurokno koinai advance Merry Christmas tei Tring, Happy Tring tei Ingraji New Year ni 2026 ni bo agam shubhechha ebong obhinondon yapharo, hwnkhe tabuk koinai Maharaj ni je naharmani chini Tiprasa rokno bahai khe mukti rwnai, chwng thansa tongwi nai, Maharaj ni kok khwnawi nai, buini kwbangma borok rok phainai phemolok wngnani o khunju kanya karwi nai, Maharaj je samani khwna lainai, bwskango agwi thanglaino, chini next generation rokni kahamni bagwi, next generation je phainai rokni better wngkoni bagwi nai, kahamni bagwi nai, chwng Maharaj ni kokno khwnai thanglaino, khwnai tongano hwnwi ang lukurokno koijao, haini hai norokno Merry Christmas.